chicos y chicas de YouTube. Miren amigos, logramos hacer una fogata, pero ahorita el camarógrafo, por menso, quitó el video y ay no, ya llevamos bien mucho, así que pues bueno, volver a grabar amigos. Bueno amigos, vamos a entrar a esta caja de cerillos a ver qué pasa, amigos. Bueno, pero vamos, miren amigos, por lo menos hay una solución. Se ve chido. Amigos, miren, ¿qué les pareció? Se vio mi caga. Amigos, para Navidad, si traigo ya aliviada la mano, vamos a tronar cohetitos para ver qué tal nos va. Aquí en Navidad, también aquí con mi servidor. Y pues a ver qué tal quedamos. Cohetes no, porque son muy enfadosos, así que ahorita nos vemos. Amigos, dejen su like si quieren que también aventemos jitomatazos a la gente que pase. Así que denle pulgar arriba para poder aventar muchos de estos y para que se rían. Así que ahorita nos vemos. Denle like, compártanlo y suscríbanse. Ahorita nos vemos. Amigos, y también dejen sus likes si quieren que haga un altar de muertos para mi familia. Así que ahorita nos vemos, miren. Ahorita nos vemos, amigos. Bueno amigos, aquí van a hacer de cómo los prenden. Miren, a ver si les sale. No le salió, llamamos. ¿Vieron? Otra vez. Hora de 2, a ver si me Hora de 2, a ver si puede. No lo intenten estos porque se pueden quemar. Oh, ¿vieron amigos? Hora de 3, no, de 4. De 4. Enséñalos Miren, para que 4. se alcance a ver. 1, 2, 3, 4. Ahí está. A ver, ¿y cómo lo voy a poner? Ponlos de 2 en 2. No se va a poder. Sí se puede, ¿cómo no? Bueno amigos, este va a ser el último intento. Si lo logra hacer, le dan like y lo comparten y se suscriben, por favor. ¿Y si no? Pues también. Oh, nada más prendió uno. Bueno amigos, prendió uno, así que miren acá. Ven amigos, aquí hay 1, 2. Miren, acá está otro. Miren, acá está otro prendido. Déjala apago porque luego se prende y... Oh, toma chido, sí. ¿Vieron? Toma chido, sí. Miren amigos. No toma No le salió otra vez. Acabando esta. Dale. Bueno amigos, ¿vieron? Miren. Otra. Así. Amigos, no le intenta porque se quema. Así que vamos para la fogata que ya vimos que ya se nos... Bueno amigos, vamos aquí, miren. Pura pinche te regal. Miren amigos, ahí prende uno. Bueno amigos, ya se apagó, pero se pasó un señor muy loco. Muy locochón, miren amigos. ¿De Street Fighter? Acá. Street Fighter. Bueno amigos, tenemos la oportunidad de prenderla, pero... Así. Bueno amigos, como pueden ver ya se nos apagó. Aquí lo estamos tratando y ahorita que lo tratemos, ahorita que lo logremos prender nos vemos. Así que... Bueno amigos, vamos a guardar un cerillo por si se nos apaga. Bueno amigos, sí es cierto. Bueno, Mejor no. mejor no. Es mejor hay que guardarlo mismo amigos. O mejor nada más le hacemos así. A ver, ¿cómo? Ya sé. Y ya. Ay, no estaba grabando. Sí, estoy grabando. Bueno, échale amigos, dale. Ay, ¿por qué? A ver si puedo así. Yo sé que se les quedó la motona. Se cayó. ¿Qué hacemos con estos 2 cerillos? Ya hay que apagarlo. Bueno amigos, ahorita la vamos a apagar. Pero mejor hay que esperar a que solo se apague. No lo apagues. Era mi sorpresa de cumpleaños. A buscar el otro. A ver si puedo. Así va. Bueno amigos, esta perra es la que salió en el arroyo que le vale igual que su mamada. Blanca, voltea. Oye, ¿qué es nuestro bebé? A ver, dale un besito. No. Es que perro contra perro no se llevan. Bueno amigos, vamos a apagarla. Miren, Gus, ¿cómo la apagas tú? Y ahorita se prende. Recuerden echarle tierra porque si le echan agua, el agua también tiene oxígeno. Échanle tierra y ya se apaga. Disculpen amigos, es Gus, él da clases de ciencias naturales, así que
Luego les dejo su teléfono, así que márquenme. Bueno, pues tampoco tienen el mío, así que mándenme, coméntenme. Hazte un Instagram. No, ¿para qué? Si nadie tiene. ¿Cómo que no? ¿Quién tiene? Tú. Yo. Siempre los más mencitos. Hay que ir a llevar estas cosas. No, pues llévatelas tú. Ah, no, tú también ayúdame, bueno, pues traer todas, pero no. Nah, yo no me las traigo, se las trajo el niño que puede bailar. Hay que dejarlas aquí. Ah, hay que llevarlas. Bueno, amigos, las llantas sí las vamos a dejar aquí porque como somos cholos y nos vale, pues miren. Amigos, recuerden que si se van a traer llantas, llévenselas, por favor. Miren, amigos. A ver, Ahora no les voy a cortar para que vean todo el procedimiento, amigos. Miren, amigos, ahora sí, vámonos a ver qué vemos. Así que ahorita nos vemos, amigos. Miren, amigos, cómo se desbaratan. A ver, ahora con la otra, con una mano. Con una mano. No, aviéntala con una mano. mejor iba. Bueno, amigos, no hagan esto en casa, así que Bueno, pero- ahora vete a la otra. A ver si la meto. A ver si la meto. Ay, Casi la nota, amigos, me da mi oportunidad. Bueno. Miren, amigos, estoy siguiendo la llanta. a ver si la puedo meter. A ver, saluda. Aquí quieren mandar saludos. A nadie. Ey, ¿A todos los de Guanajuato? Casi, casi. Bueno, amigas, como pueden ver, se le salió otro pedo. Bueno, amigos, ni así, de cerquita, mire. Mire, yo nomás le hago así. Y no, tampoco. Así que ahora sí, vamos. Nomás, eso sí, deja. Aguante la respiración porque te eché un pedo. Así que ahorita nos vemos. Bueno, amigos, logramos aquí que un señor nos diera raya. Así que ahorita vamos a ir, miren, amigos. Miren, amigos. Bueno, amigos, ahora sí, vamos con el señor que nos va a dar ride. Así que ahorita nos vemos, amigos. Miren, ahí vemos dos novios. Ahora sí, vámonos.